Tanse tällen. Kuoppaisin. Kinuhti mitsosin. Moi, mun antuu. Kevaka. Hyssi saujan. Mattakan mitsuutta. Ei mittaui. Uvasku itseihissä puhui tiutsuui pitohtiitsi. Usan puko. Uk mahannak. Maski hiuinnoik. Iko minä unat magissa. Moi, kusten sieltä täpstattavat. Moi. Miettiäkö keskuksi vai? Noit suhtaaksu, iku iku an uhtsu geua sinu mani uimsta kihti kuan. Noin stoh tinne kuas huitta ihiun. Nappi joki uas kahtiitsk pärät suansi panno suitsik. Tas kut suus huatta ihiun, maga magi koi iskoigi uipitsik. Tas kut suus huatta ihiun, magi koi uipit nano. Uas huitta ihiun, mtone muutsikan. Matsu kutsan kutsihta. Hei Talon! Isi sauin sinun kouki mahkaa nuin. Hehehehe. Muistaa sen kako tsehtaan. Devin, Talon, kaito kuskuna ikan tiber. Ipahuissakan ihisiä. Antan.